Ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Jackson Ndaka, nĩwaweta kana silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla mũvea wa ũiiti nĩyendee kwĩkĩa ũmo ũthũkũminĩ wa magavana, na vala wakosoa vanene walany'o wa maũndũ ma ũiiti wa Linda Jamii ungu wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineena na Mũtongoi TV, Ndaka nĩwaweta kana walany'o w'onthe wa SHA wĩna mathĩna maingĩ, na ethĩwa President William Ruto ndeosa matambya ma kwaĩlya mũvango ũũ, nĩvatonyeka ene nthĩ makaendeea kũvinyĩĩka nĩ ngalama sya ũiiti. Mboni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Jackson Ndaka aweta kana mũvango ũla waĩ na President ũthũmũe wĩa Uhuru Kenyatta wa Linda Mama nĩwatethetye ũtalo mũnene wa maitũ. Ateo walany'o wa SHA wa President wa ũmũnthĩ William Ruto wendee na oneka wĩna mathĩna maingĩ. Nĩenda yu kwa yu, ta Kenya, twambe ũkombea, twaĩ na president wĩtawa Uhuru wa Kenyatta. Anaĩ na kĩndũ kĩnetawa Linda Mama. Na yu twĩ na SHA ya President Ruto. Amina kũwa NHIF. Kĩndũ kĩla kĩnzaanĩsye nĩ kĩndũ kĩmwe. Ĩvinda yĩla President Uhuru waĩ na Linda Jamii, kana Linda Mama, Linda Mama tĩyaaĩthĩwa na thĩna wa kĩveti o na kĩmwe kĩkwamĩte maternity nĩ kũema kũĩva mbesa. Syavika aa maitũ, iveti sitũ syavika maternity ikatetheka nesa na isyoka mĩsyĩnĩ kwoo vate mathĩna. Na iyakĩaa kũthi clinics, na iyakĩaa kũthi kwĩtethesya, kũtethekea kũu maternity. Aendee anaelesya kana o na kwĩthĩwa walany'o ũyũ ũithũkũma mavinda amwe, ve na myanya mingĩ kana mathĩna maingĩ maendee na ũwĩkũmbĩla, na ĩngĩ nũendee na ũvinyĩĩa ene nthĩ ma ũkwati mũnini na ala nĩ akũni ma kura isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ĩno ya Kenya. But ĩla President Ruto ũkie, aete program ĩĩ yake kũmĩta SHA. Yes, we are not opposing it in totality, but yĩ na gaps mbingĩ mũno. Wĩthĩa andũ maitũ nĩmeũkĩa kũthi sivitalĩ kũtethekea vo kana kũthi clinics. Nũndũ wavika vu wamba ũkũlw'a kana wĩna SHA, na ũyĩwa ũĩve upfront mwaka mũima. Naku ona mbesa sya kũya kwaku syĩna issue. Na maisyoka ĩngĩ twamakũlya maitwĩa nĩmetĩkĩlisye syĩvo mdogo mdogo. Wakũna *147#, nĩ ngwamu, ndĩkũthũkũma. Ĩngĩ ĩtaa silikalĩ kũeka kũkalata mĩvango vate kũsisya ngalĩko ya mwene nthĩ ũndũ ũtonya ũkũnĩka kana kũvinyĩĩwa. Nĩndũkũlya ĩ, President, are you fair to the common mwananchi? Nĩnoonie wĩ nthĩ sya nza kũya America, ndũtetea stand mũno, ndũtetea rights sya Africans. Kenya no Africa. Ndũeke kũtwĩkĩa system-nĩ imwe ũtambĩte kwĩka research enough. Ũndũ tũyaĩle ta tũumie NHIF ũkatũsembethya tũthi kwa SHA. Waĩle wĩthwa ona iveti wasiekeie Linda Mama, program ĩsu ĩketha yĩendee. Nũndũ even after you finish your term, nũndũ I believe after 5 years, no lazima wondoke, kũke mũsumbĩ ũngĩ. Yu nĩwamwenda President William Ruto alũnge mathĩna ala methĩĩtwe nthĩnĩ wa walany'o wa SHA. Aiweta kana ene nthĩ ingĩ maendee na ũvinyĩĩka kũũngamĩa ngalama sya ũiiti, na ingĩ silikalĩ sya mũtũo kũlasimĩka kũlikĩla na kũtetheesya ene nthĩ ala mavinyĩĩwe nĩ kũĩva ngalama ithi, kĩndũ kĩla kĩendee na kwĩkĩa ũito nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mangavana. Nĩkũlya kwa ndaĩa, mĩtũkĩ vyũ tũrekebisye system isu, nũndũ ona yu mortality rate nĩkwongeleka anytime, nũndũ amama maingĩ nĩmeũkĩa kũthi, nũndũ yu takwa vaa Tala nĩthĩĩtwe kĩvalũa kĩito, iveti isyaĩa Kangundo, ina nĩsyasyokie syĩ emergency case, maadmitiwa, matetheka, angĩ meekwa operation, na nũndũ maina mbesa kana maina ũkwati maĩva SHA isu syaku, serikali ya kaunti ya Masakũ ĩso kũtuma ndĩka waive, maiwaiviwa, makĩnũka, nũndũ nayo serikali ndĩenda kũvinyĩĩa andũ mayo ya Masakũ. Ndũendee na ũnenga magavana maitũ ũiiti woo wĩthe wĩna vinya na makĩoneka ta mate ũthũkũma. Kwoou ndũrekebisye SHA, no wamina ũrekebisya SHA, nao magavana maitũ metha mena kĩvalũa kĩ laisi kũvanga ũiiti wa masivitalĩ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.